Чи каналдив агат. Ам кхьихь. Лезгидин кьуьлуьнал рикӀ хьун са куьнивни гекъигиз жедач. Хайи макьамри аялзамаз адак викӀегьвилин руьгь кутада. Лезги кьуьлзавайбур цава сирнавзавай лекьерив гекъигиз жеда. Дегь чӀавара дагъдин лекьериз икрамзавай береда лезгияр инсанар кьейила, абурун руьгьер лекьериз элкъведайдан чӀалахъ тир. Гьавиляй вири суварин кьетӀен лишан сирнавзавай лекьери хьиз кьуьл агъун тир. Дем кӀвачерик звер, пӀузарик хъвер кутадай, гьиссерал зал гъидай, инсанар агуддай, ял ягъидай, рикӀ аладардай халисан сувар я. Дем гьакӀни гадайри чпи свас жагъурдай мярекат я. Лезгинкадив ван хьайила, гьеле кӀвачел акьалтнавачир аялдин гъилерни цавуз хкаж жеда, адан кӀвачерик фурут акатда. Лезги аялриз сифте «асса» гаф чир жеда. И гафуни уьмуьрдин эхирдалди адан рикӀиз экв гуда. Чи демери чи халкьдин тарихдинни медениятдин гелер хвенва. Маса халкьарилай тафаватлу яз лезгийрин кьуьлерунин мярекат чараз, тӀуьн-хъун авачир, вири эл кӀватӀ хьайи чкада йифиз кьиле фида. Ина рушарини гадайри, дишегьлийрини итимри санал кьуьлерда. Чи мехъерар гурлу ийизвай демер эхиримжи йисара шегьерра яшамиш жезвай жегьилрин шад межлисдиз элкъвенва. Гила Бакуда, Москвада, Ярославльда ва маса шегьерра лезги жегьилри демер кутазва, чи халкьдин хъсан адетар рикӀел хкизва.